Hello, tuni Kuki Channel viewers ho koma hetsah nom chu ahile, hiche Kuki Channel a hi mi tampin, alui ho chun nahet maithei u ahin, ahinla athah hon tampin hitia chu question nan bol uvin, namin ipi ham, hoilai a na um ham, ti ho thu tampi nin dong uvin. Hiche chu 30K alhin teng le video khat hin sem a, hichea kona chu introduce hung kibol ding kati ahin, ahinla hiche chu ahithei lou phat na chun ti chu, nangho seijat chu hin donbut jongle, adang hon question tampi nanei kit diu ahi jeh a chu, pung 7 chet le hichea hi Kuki Channel hi live a hung intin, live a kihung intin, hichea kona chu nin kidoh thei u ahin, question hitia chu live a nahon ham thei hih jongleu chun comment a chun nin dong uvin lang, ken asei a hin sei thong katin, hitia chu ni thudoh ho, nahet nom ho chu nin kidoh thei u ahi ti jong chu kahin hetsah ahin tin. Hichea hi hin sei leng ken video hin sem tho ing katin hileng, tampi kan sei lhinglel jong um maithei ahin. Ahinla nanghon live a kihung hen lang hile, hitia chu nadei dan dan a nin kidoh thei u, ken jong hoitah a donbutna kan pe thei ahin. Hijeh a chu online joh a hi hung kibol hen tia chu live a hung dinga decision ana kila in, mi tampi chun het lou maithei u ahin. Hijeh a chu hiche video hi kan sem ahin, hitia apoimo behseh chu ahipon, 30K alhin teng le video hung kisem ding ahi tia kana sei jing chu, hiche tua pung 7 a live a hung kihung ding pen hiche video khu hung hi ding ahitan, nanghon jong itiham khat na thudoh nom nanei uva ahile, hiche video navet nai le hichea kona nin kidoh thei u ahin, ahinla offline a hung kihi nunga nin doh uva ahile vang chu, hiche chu atum beh a video hung kisem talou ding ahi ti jong chu kahin tep nom kit hin tin, itiham khat na video hi question atam ahile hung sao maithei, video question alhom ahile chun minute 5, minute 6 ma jong hitia chu kichai kit jeng ding ahi ti chu, hetsahna tobanga hiche video hi kan upload kit ahin, nanghon jong ana ve uvin lang, pha nasah uva ahile hichea pung 7 a hi nahung jao thei u ahi ti jong chu kahin tep nom ahin, ajeh chu tuni hi Good Friday ahin, koiman ima itoh lou diu katahsan in, itiham khat na nanghon jong thudoh nom nanei uva ahile hiche pung 7 chet le hin nahung jao thei u ahi. Kei jong tuni a hi Good Friday ahi jeh chun office akikhah in, nangho koma hitia chu nathildoh ho donbut dinga chu kigonga um kahin, nin kidoh thei u ahi ti chu hiche video a kan sei thei in tin, hiche chan chu hiche hetsahna tobanga video kan sem ahin, hitia apoimo ten jong ahipon mo a, nanghon thil nahet nom jeh uva chu, nin doh ji jeh uva chu, video a hung kisem tho le boi ding ahin, nanghon hiche online a joh chu nin kidoh uvin ti chu kahin sei nom ahin, mobile a bol ding kati le, mobile a chu ijakai comment ho chu hung boi jep ding ahi jeh a chu hiche computer a in bol diu ahin, aban le light hi ahoilou jeh in keiho lang hi hui le go kitho jeh a hi light ahoi pon, hichea hi itiham khat na ahung thi kha a, light ahung thi kha ahile vang chu, akit teng le hitia chu continue ihin bol kit diu ahi ti jong chu amasa a kan sei masat ahi e, kakipah e.